Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó adoror bái boináin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja nembe 4 ottu saiyum na añára, make sentences like the ones in bold letter. Tóile sentence ókkol bano uggwá dhoilla in bold letter mazé di dile ar iyá dháñr di dile, zeén gorí zeén gorí banai hoódde. Shosho has two pencils. Shoshottú asé duwá let pencil. Jojo has two pencils. Jojottú asé duwá let pencil. Tuntun has four pencils. Tuntunottú asé sairgwá let pencil. Ar yiánor in bold letter mazé keéngori leikké só. Shosho has as many pencils. Shoshottú asé edún let pencil as Jojo. Zedún hattú asé, Jojottú asé. Abar hoódde, Shosho does not have as many pencils. Shoshottú nái edún let pencil as Tuntun. Zedún Tuntunottú asé. Ki tattú asé duwá, tattú uwá asé, uwá sairgwá asé, hoiyé de no, mazé uwá tolla. Tóile héen gorí gorí bana foribó ar ína. Ar uggwá híta goré bana diyé yá. AA has one bottle of ink. AA ttu asé uggwá cíyar botol. Susu has one bottle of ink. Susuttu asé uggwá cíyar botol. Tida has two bottles of ink. Tidattu asé duwá cíyar botol. Tóile AA has as much ink. AA ttu asé edún cíyai as Susu, zedún Susuttu asé. Eçé much ainné de kiyólla? Iínoré goni nofaré, uwá cíyare honó goni faré né nofaré. Yián mazé many ainné de kiyólla? Pencil hoóde iínoré gonilé gona za, gonit faré, tolla many ainné de uwá. Much ainné de kiyólla? Gona noza, tolla cíyai hoóde iínoré honó goni faribá né? Iínoré goni nofaré, faní, cíyai, bát, soól, iínoré honó ki noza, gona noza, iín de uncountable nouns, tolla eçé much ainné de uwá. Abar hoódde AA does not have, AA ttu nái as much ink, edún cíyai as Tida. Zedún hattú asé, Tidattu asé. Yiánottún sairgwá bana foribó diya. Ong Ong has a lot of bread. Ong Ongottú asé becá becí ruthi. Tuntun has one, Tuntun has one too. Tuntunottú yó asé uggwá. Sorry, ibá a lot, ibá a loaf of bread, bread. Ong Ong has a loaf of bread. Ibáre luaf foré ki no? Loaf foillé faribá, luaf foillé yó faribá. Tóile Ong Ongottú asé uggwá ruthir dola, luaf hoóde dola asé de iínoré hoóde. Tóile Tuntunottú asé hoóde uggwá. Minsu has three loaves. Minsuttu asé tinnwá dola ruthir iriwa. Tóile ibá keéngori banaibá? Ong Ong has as many bread as Tuntun. Abar diba. Tuntun does not have as many bread as Minsui. Abar lekíba. AA has two cups of tea. AA ttu asé duwá sar cup. Susu has two. Susuttu yó duwá. Tida has three iriya. Tidattu asé tinnwá. Yá lekíba de, AA has as many cups, AA ttu asé edún cup, as Susu, zedún Susuttu asé. Abar lekíba, Susu does not have as many cups, Susuttu edún cup nái, as Tida, zedún hattú asé. Tida, mane zedún Tidattu asé, edún ibáttu nái. Susu does not have as many cups as Tida. Eibábe lekíba. April has 30 days. Eprilottú asé hodin? 30 din. January, February, March, April asé duwá, ei Eprilottú iriya. April has 30 days. Eprilottú asé 30 din. June has 30 days. Junottú asé de hodin? 30 din. March has 31 days. Marchottú asé de 31 din. Tóile ki lekíba? April has as many days as June. Eprilottú asé edún din zedún hattú asé, Junottú asé. Jun macót ma asé eriya. Abar lekíba, June does not have as many, eçé much di no faribá, many diya foribó, kiyá din hoó dinoré goni fare. Tóile April has as many days as June. Abar lekíba de, June does not have as many days as March. Shosho has two rulers. Shoshottú asé diyan fitkain. Jojo has two rulers. Jojottú asé diyan. Tuntun has four rulers. Tuntunottú asé sairgán fitkain. Tóile Shosho has as many rulers as Zo, cottú edún fitká mazé, zedún zo cottú asé. Abar lekíba, Jojo does not have as many rulers, Jojottú edún fitká nái, as Tuntun, zedún hattú asé, Tuntunottú asé. Read and answer the questions, foró ar juab do sual ókkolor. The hare and the tortoise hoóde yían kissá aiccé dálaiya. Dekkán cúru gorí na. The hare and the tortoise. Hossóppo ar hórguc, the hare, hórgucco, and the tortoise, ar hossóppo. Hórguc edde hossóp eriya. A hare, uggúa hórguce, can, fare, run, duñri, very, becá-becí, fast, toratori. Tóile a hare can run, uggúa hórguce fare duñri, very fast, bicí toratori. A tortoise moves, uggúa hossófe lore, very slowly, bicí aste aste gorí. It carries, íbaye loiza, e hossóppo de íbaye eriya. It mani hossóp íba. Mani a tortoise carries hoiló de yá. Tóile it carries, íbaye loiza, a heavy shield, ekkán bári shield, on its back, íbar fiçór uore. Tóile íbar fiçór uore gorí ekkán bári shield loiza. Hossópor uottú bodda ekkán shield nái, gaári uo hossópor fit. Yíanoré loiza, tóile bicí aste aste lori fare hoódde. It cannot move, íba lori nofaré, as quickly, endilla toratori, as other animals, zendilla oinno januar ókkol lore. Tóile ki hoóde? It cannot move, íba lorasora gorí nofaré, honno hossóppo de íba, as quickly, endilla toratori. Hossóppo de íba endilla toratori lori nofaré, as other animals, zendilla oinno januar ókkol toratori lori fare, héndilla hossóppo de íba lori nofaré. One morning, eddinna binna, one morning mani eddin binna, mani eddinna binna eriya. A hare said, uggúa hórguce hoiyé, to a tortoise, uggúa hossópor ikká. Mani uggúa hórguce uggúa hossópor hoiyé de eriya. I can run, aññí fari duñri, faster than you, bicí toratori, than you, tottú aró. You are a very slow animal. Tui uggúa bicí aste soloiya januar. Very slow animal mani bicí aste januar mani bicí aste lorasora goré januar hoiló de eriya. One morning, eddinna binna, a hare said, uggúa hórguce hoiyé, to a tortoise, uggúa hossópor ikká. I can run, aññí fari duñri, mani aññí duñri fari hoiló de eriya, faster, bicí toratori, than you, hattú aró, tottú aró, hossópor hoódde. You are a very slow animal. Tui uggúa bicí aste januar, mani aste soloiya januar hoiló de eriya. Tui yián tola kissá baador gán aidde sobok ma aibó de, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.